Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Iraman tayo pa ti karkararag tayo. Ti pagyaman da Jed ken Benitaro, ni Gordon ken Luis Bruce, ni Edsel ken Joyce Olep, ni Jem Marising, ni Hermenia Tikaa, ken ti pamilyana, ni Diana Trinidad, da Jonathan, Gabayne, ken pamilyana, ti special intention, ni Perlita Wandasan, ken ti pamilyana, ni Charo Baliwan, ni Ronelia, ken ti pamilyana, ni Richelle Dangalan, kastamo ti panay karkararag ti minatay, ni Jose Habon, Mary Jane Booking, Milagros Abaya, ken Felipe Polmano. Kakabsat ti Diyos, tarigagayan na nga agbalin tayo analinteg, iti imatang na, tarigagayan na nga maikari tayo, nga maawagan ako kuan na. Tapno maikari tayo makiranod nga rod, iti dati na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti si bababawi anakem ko na tayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalik. Kristo mga Kristo mga bakawanen
kempus pusumi apu mga sikat apu mga sikat pakawaning basbason mi bitbit nagkurkurangan mi katalawen nakang kati nakalmesan na kempus pusumi nakalmesan na kempus pusumi Gloria iti Dios iti kangatwa ket ditoy dagakapya kadagiti tatawan na imbag ti panang naknakemda imunan nagkaka itanok naka pagrupabanda ka daydaya wenda ka agyaman kamken ka gapuiti na indakla arayag mo Gloria iti Dios iti kangatwa Apo Diyos na ilangitan na ari Diyos Ama aman nakabali namin ket sika pumiya Jesu Kristo bukbukton anak ti Diyos nga Apo Kordero ti Diyos ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwa kadagiti basbason ti lodo kasyan na kami kadagiti basbason ti lodo awaken kada itu arararami sika situtuga iti makanawang ti Ama kasyan na kami Jesu Kristo tinasantuan siksika kumararag tayo. O
O Diyos insaganam dagiti parabor nga agkakapateg, ama ipaay kadagiti agayatken ka. Pasgedam kad dagiti puso mi iti panagayatken ka, tapno magunod mi dagiti inkarim. Isuda amang rimbaw iti amin at arigagay mi, gapoken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Jeremias. Kinuna dagiti opisyales ti ari, masapol ang mapapatay daytoy a tao. Gapu ti sasawen na, tumakrot dagiti soldado ken kadagiti amin at tattao a nabati iti syudad. Saan na atulungan dagiti tattao no diket butbutngen na ida. Iti kasta, kinuna ni Ari Sidekias, ala, aramiden niyo ken kuana ti kayatyo. Saan kayo aparitan? Inala na nga rod ni Jeremias, ket inpanda iti naunog abubon ni Prinsipe Malkias. Adda daytoy abubon ti paraangan. Pinarautan da ni Jeremias iti tali, sada impababa ti naunog abubon. Awan danom ti bubon. Pitakla ti adda ken nailubon ni Jeremias. Rimwan ni Ebed-Melech iti palasyo ket napan iti ayan ti ari. Kinunana, natanok nga ari, dakes ti inaramid daytoy a lalaki. Inpisok da ni Jeremias iti bubon, matay lakit di amatay sadyay iti bisin. Awanen ti makan iti syudad. Binilin ti are ni Ebed-Melech amangala iti talo at lalaki nga da sadyay, tapno aunen da ni Jeremias iti bubon sakbay amatay. Ti sao ti Apo. Kasyan nak, o Apo ket tulungan nak. Nabaya nga inururay ko ti tulong ti Apo. Inalingag nak ket diningeg na ti asog ko. Itinapeggad nga abot inaon nak. Kastamet ipitak anakay lumlumak. Itirabaw ti bato insagpat nak. Iti kasta natalged ti pannagnak. Insuro nak ngagkanta iti baro a kanta, apagdaydayaw ti Diyos tayo. Adunto ti makita nga agbuteng danto, ket agtalined danto iti Apo. Nakurapay ken nakakaasiak, ngem sila lagipak, ngem sila lagip ka o Apo kanyak. Sikat itumulong ken mangisalakan kanyak. O Diyos ko, di kakad agtaktak. Ti maibasa na adaw iti surat kadagiti Hebreos. No maipapan kada tayo, nalikmot tayo kadagitoy nakaadado asaksi. Ikaten tayo nga rod dagiti amin ang makasali kada tayo. Kenti basol amang simbalod kada tayo. Ket agtaray tayo as ipipinget iti lumba apakisalipan tayo. Ditay isinsina ti mata tayo ken Jesus, apangulo ken mangan anay iti pamati. Saan ang naupay ni Jesus gapu iti cross. Ngem ket di, gapu iti rag-o nga agururay ken kuana. Di na pinampanunot ti panakaibabain iti papatay iti cross. Ada itan as itutugaw iti makanawan ti trono ti Diyos. Panunutan nyo no kasano ti panagibtor na iti napalalo a panangbusor ken kuana dagiti managbasol. Tapno di kay agkapoy wenno maupay.
Ta iti panakidangadang yu iti basol. Di kay pay si maranget aging gana adandani kayong matay. Ti sao ti Apo. Surutan mi gadi na kamabaybayan nintayami ikanta Alleluia Alleluia intayami ikanta Alleluia Alleluia Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na imayak amanguram ti daga, ket anyan atarigagay ko agumilayab kuman, adda bunyag amasapol nga awatek, ket anyan adukot ko agingga amatungpal. Ipagarup yu aya nga imayak mangyag ti kapya ditoy lubong, ibagak kada kayo, panagsisina ti iyag ko, saan akapya. Manipod ita mabingbingay ti maysa a pamilya iti lima akamkameng na. Kontraan dagiti dua ti tallo, kontraan dagiti tallo ti dua, ket kontraan dagiti dua ti tallo. Ti ama kontraan na ti anak na alalaki, ket ti anak alalaki kontraan na ti inana, kontraan na ti amana. Ti ina kontraan na ti anak a babae, ket ti anak a babae kontraan na ti inana. Ti katugangan a babae kontraan na ti manugang na a babae, ket ti manugang a babae kontraan na met ti katugangan a babae. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Day amang ko kanakwa na hanga agun une, hanga agung unget, ngem no imiggan ti sanot, lemeng taray. Na nagririri kami hanga agun une, ngem automatic. Ni manang ko gamin di sarunwag. Na iyanak 1970 to 1974 ak 1976 ni ading ko ken 78. Da kami ti aggabaddungalan. Kakanigid isuna, nakaalikutag ti ima na. Nati nagado ti maperdi na kada dito anja basta nakaliklikot di jay ima na. Kamay isa nga malam agbumbomba jay bombaan. Jay adda gamin sinublan no amoyo sinublan. Nya English ti sinublan. Kapunwon mi day jay iso ti pagpainom ti baka, bumbumbaak nga kasta. No anya naknakan na ni manang ko nangala ti routing, you know routing? Tay pagilo, di ja routing han. Kapag ilo mi mo day ja ide. Bagkan nyayo at tesyo, da kami ka nangala ti routing, impalapal na napuntaan ta kanigit nga mata. Imbag katangan nakamata. Siyempre bumalasak mo at pinidot ko mo tay pila, no amoyo tay pila, binansag ko, kitaan na kamgayam day di amang may.
Nangala ti urungan, liset. Balak ko pala tumaray, naala ko, ni manang kumot, sinanutan na. Nagtaray kami na pangkam, naglamang ija, kakamot siyan, ija babami, gabgaburak ti, napudot nga daga dati, ngam sumipngetin, niya sakak ta nagsakit, kung kunak, apaya nga minyan, dakam nga kayat, apaya nga kwa, awan lakar bengak nga mang depensa ti bagikon, kanimanang kumot ti immo na. Nayay. Kung nagkaro da idi niya, ngam nasingsingpot tayo samot, idi addag baot. Nung kala nasingsingpot, mo man dagito'y ubing tatati ka, apaw, agay ay ayan da, oy, engkay agin na, nya! Kung nakakaawang pa, datayo idi ka, nadabisita no kunanan, ammo mo na po, no kinusilapan nak ni inagan, ayun to nakaawid dagita nga bisitan, tiniriter nan, nung tagtiriter ki ito, na saan da yan, tisingit, no, apay nagsaki man ta singit nga matirit, diyan mo, nagkuaman idi, nagkaro, kapaya nga takong kunak ka, orit, nangam natatamutan, awam maten, haantay mo, maisukat di formation tayo, idi da tayo tinakasjay, haan? Oh, at the tendency tayo amin, amin tayo, at the tendency tayo nga agala, no ubing ka, agala ka, mabalin nga, di ay ayam, tika, ay ayam mo, no ubing tayo, kantay pa nga mapanunot nga alaan ti kwarta, intong dumakdak kalin na di kwarta, wano makan, umagaw, di mo't umagaw, ay amuyo makan, haan? Oh, di ba, at the tendency tayo amin, ngam depende, di panang korek, dananang kini, tatang kanya tayo. Iso nga no binaybay agbalin nga isunan to. Iso nga no nagapa, ti prinsipyo da, piapay nga sanutam ida, ngam dito pagbalunan, ti pangbalbalunam kadakwada. Apaya nga masapol nga kasi, ngaminda tayo, masapol nga at the formation tayo. Dakay nga naganak, dakayo nga natataengan, ammo yon apay nga kagura yu day jay ubing no mapandaag didigos ija nakaununag nga karayanta ammo yon no kas ano tiri nati malmes isudahaan iso nga no umuli jay ubing tinangaton ikiskan ngam isuda awan nga rod tadatay nga rod tinakapadas iso nga the formation tayo ngam no dagduma dagitay tatan ka apo nya dagitay lenteg tayo nga layatam lata ubing uray mistra ka maikat kan uray basol di tatan di mistransan ti mabugbog pi dagitay kay buybuyaen nyo ka apo dagitay pay mistra ti maluglog ubanan addangan ni mistro mi idi apo kinamat na di kay eskwela mi dati eraser tinira na kawas inikat na ta sapatos kawas lata di ulo di kay eskwela nalittikan awammet idi ti pulong. Apaya masapol ngamin nga at the formation. Masapol ngamin nga ma-form kunana day jay. Adda masapol nga at the pagsukugan. Kala ko man day jay aglili jay artist, day jay sculptor. Masapol nga day jay buo nga kayo, adda nga order tayo kala jay ladawan. Di buo nga kayo tapno agbalin nga rupa ni Apo Isus. Adu ti ikkaten na tapno agbalin a rupa. Tano kasjay na haan nga agbalin arupa, kasjay magkanya tayo. Oray da kami mat nagna-acti formation, ija pagbasaan ti katikista, ija seminaryo, nagna-ti formation, taapaya. Aturam nga rod di bagim, tapno maibagay ito. Tano saan, ay kabangking tulat ta iso nga no inayayam mo di formation, marigrigatan kanto nga padi, marigrigatan kanto, adda standard na. Apay nga kastoy ti ibagbagana, nagsakit nga minmet, kasla makaulaw daw ti ibanghelyo. Anya ti kunan ni Apo Isus, imayak ang manguram ti daga, ket anyan atarigagay ko. Ipagarupyo nga imayak ang mangyag ti kapya dito'y lubong, ibagak kada kayo panagsisina ti iyag baliktad. Amin nga panursuro ni Apo Isus ka, ayatem agramang kabusor mo, panagkaykaysa tayo nga tattao, panagsisinnerbiken, panagiinnayat, tatabaliktad. Apay nga ibagana nga panagsisina, dagiti kamang ti pamilya, agwarada, ama kontra anak, anak kontra ama, ina, anak, agkatugangan. Dahito iti nakaabakan mi mat, awang katugangan mi. So nga jak amo tiri na natin da katugangan na.
padasek tuman, ni apay awan lakarbengan mimutan. Katugangan ken manugang. Apay nga dahito iti ibagbagan ni Apo Jesus, panagsisina kunana. Kawan man, nukit kita ito yung amin. Ti panangawat ti sao ni Apo Diyos, nagkaay talong galad ti panangawat. Anya dayjay. At dadagiti mangawat ti sao ti Diyos, uray no nagsimple di mensahe, ngam na pigsa ti epekto na ijay biyagda, ikarigatan dati agbalbaliw, kumagat di sao ni Apo Diyos, sumingpet da, kaya na abalbaliwan. Iso nga uray no, uray ijay la Facebook ko wano nakabasa ka ti paset ti Biblia, uray may sa nga sentence, wano may sa abalikas, no mayat jay epekto na king kaya na kaabalbaliwan, kaya na kaapasantuan. Iso da ti kapigsaan nga panangawat ti sao ti Diyos. Adda mo dagitay mangdengdengeg ti sao ti Diyos, nga awan apulos ti epektunan. Kanayon ka, ori ka kanayon ka makimisa, ori kanayon ka nga adda to'y simbaan, ngam awan epekto na di sa uni Apo Diyosan. Walay, kunana ko madayay, awanan. Ngala kunana ko ti galad ti kinapakumbaba, masapol nga isuot tayo. Nangro na kada tayong agtarigagay, asumurot keng kuana, di pusom natangsit. Awan ti epekto na. No kaya mo ti agbalin nga modelo nga ama, adda standard na ti agbalin nga ama, haang ka nga baro. Mabalimot ati agsyat, nga mahaan nga napatpatag ti bisyo, ngam di dya obligasyon mo. Adda standard na ti agbalin nga ama, kasya mo ti agbalin nga ina. Adda standard na ati agbalin nga ina. Haan nga, ad-ad dari jayan, nala di pakarikutamon, dagiti tattaon, nabaybay amba di pamilyamon, kasano ti agbalin nga pagtuladan nga ina. No ti makitkita na king ka, kinatangsit. Ti makitkita na king ka, kaadamag kinaulbod na, kasano nga pagtuladan na ka nga ina. Iso nga uray, dumdumngag ka, iti sao ni Apo Diyos, no awan ti epektunan, awan ti panagbalbaliw king ka. Iso nga narigat, adda standard na. As pangarigan ko ori kasyak nga padi, adda suruten nga kabibiyag, numan pa'y agkaralabsing, numan pa'y agkapsot, numan pa'y nagludad duma, ngam ti tarigagay na agsubli ka, iji standard, ti biyag ti kinapadi, uray mo't dagiti agserbi ti altar. Haan nga, labang tabiyag mo, anya ti labang nga biyag, dakat ti o nagtisimbaan ka, apo, nagkarosingpot mo, mapangkajirar ka, ne, kurimaong kamot ti padam nga tao, awang marisrespetom ti padam nga tao, labang nga biyag dayjay. Awan sir-biji sa uni Apo Diyos, no? Iso ti kungkunana, panagsisina, waraan na, anya ti waraan na, ginasayaat ken kinadakes, ginalintag ken pagkapsutan, pagsinaan na ti kayat na nga kukwa na, dayjay nasayaat. Haan ang agbalin nga kukwa na jay, nasaya at kaigtoy unag, no adda ka jirar, awang mapakakitaan a Kristiyano ka. Nagmayat ti kararag mo to'y unag, nurumwar ka kadida mo madlaw, nga Kristiyano ka. Ayan na nga rod di epekto na. Ti maikalo nga mangawat ti sao ni Apo Diyos, iso day tay gumura da. Haanda kayat ti madilaw. Handa kayat nga denggan di sa uni Apo Diyos, denial di puso da. Uri mo ilaang uri kati inal daw nga panagbiag tayo. Ado ati kastoy. Damay sa nga padi nga nagkuna, inton sumaruno hanto nga kasta ti bado mon Una na nga umay makimisa. Kuna namot nga timang siya, jak to makimismisa idta nga paden. Nakaung-ungat. Anya nga mintibadom ikit, daytoy na ay piman bakbaketan naka-spaghetti mo gamin nga agli-li ba? Kasi nung nga ti makaayayo ko mama nga man numayat pa'y nga maawanan. Kadilawan ni Apo Padi ka, ay jak kayat, day ta apadi, usto man ni Apo Padi. Hamula kayat, tamasaktan ka.
Ado ti kasjay. Dagitay tattao nga no palagi pa mo no kuri ka mo haanan nga kumagat imbes nga dagitay daduma ka lumabas laeng ijila payag dan dayay ka nakarkaron apaya lumabanen kinatangsitan tinagarin iso dayay hanna kayat ti mandilawen nagmayat pa ang kitkitaan dagitay during the time of Father Rofa nagaktibo kami. Simmangput-mut na padi ka, oy, da kayo ngagpasapasaling at chismo sa agawid kayon. Enak di bahangiran itan ni uning kan. Nagmayat nga kitkitaan. During the time of Father Ropa, nagado, ti merienda da gitay ko. Won, ididinilaw da di mading aramid. Nagahapay da kaila nalintag. Sa dayay, daytay ka na hanakayaten nga awaten, uray ti sao ni Apo Diyos no dadduman, anya ti ibagana, anya ti nagmayat nga pagtuladan tayo. Ni San Juan Bautista, di mat? Ni Herodes maayayo kanya na. No agsasao ni San Juan, maagragrag o jeri na ni Herodes. Ididinilaw na, oy Herodes, han nga mabalin asawa ni kabsat mo ni Herodias nga ikabkabalay mo. Madi aday ta, kuna ni San Juan, ni Herodiasen, nga babain, ison tinasaktan, han na kayat nga denggan, apaya, na igamuren, ijaragrag sa akin na nga biyag, haan na kayat ti agbalbaliw, anya ti imbaganan, anya ti kaya mo nga dawaten, ulo ni Juan pinotedanan, kanudaduma, adakas jay nga response kanya tayo. Ulitin tayo, ti umuna nga response, ti sao ni Apo Diyos nga umay, nasaya at uray may sa abalikas, no na impapuswan, mabalin na kaabalbaliwan. Dayjay mo maikadwa, dumdumngag ti sao ni Apo Diyos, ngem kasla lumabas, haan nga makastret. Iso nga uray no anal daw ti simbaan, uray kararag ka akararag, nagmayat ti biyag mo ti unag, ngem no rimwar ka, nagsublin. Kayat ni Apo Isos, waraen na. No parakin ni Apo Jesus, no saan nga parakan niyanan, kuna ni sino nga santo ginagkuna, si Santa Teresan sa, no saanan nga parakin ni Apo Jesus, para diablo aminen. Iso nga uray makimisa, no haan nga sumreken, nakasulaten. Ti maikalo iso dayjay anya ti kunana, lumaban. Haanan kayat amakorek. Uray nakagamurin iti madi, haanan kayat abalbaliwan, marigatan nga agbaliw. Haanan nga agipekto, iso dayan agrebelde di jeri na. Iso nga kung kuna ni Apo Jesus, haamagkat nga literal nga panagsisina ti ibagbagana. Di epekto ti balikas na, iso dayan depende kanya tayo, iso ti pakalaan ti agsisina. Iso ti kaya na masapul ang mawara tayo. Anya di pan nakawara tayo, waraen na, di nasaya at apasat ti bagi tayo, nasaya at akatatao tayo, isina na kuma, di jay madi, tatikayat na nga awaten, jay kinasayaat, haan nga mabaling nga tugtog pa, nga mayat ta inton bigat dakis ka, haan nga mabaling, ikarkarigatan, uray na kapsot, uray marigrigatan tayo, narigat agbalbaliw, masapol nga atidog nga panawin, ngam di ti kaya na di nasaya at nga parakin ni Apo Jesus. All the rest, awanin para demonyo day jayan. Ti kaya na nga waraan di katataom pag sinaan na tapno di buo nga kinasaya at iso ti parakin ka. Parakan niya na, sika parakan niya na. Kada ito ti tartarigagayan na kada tayo. So nga kuna na panagsisina tinyag ko. Ilasin ko dagiti nasaya at iso ti kukwak. Dagiti balikas ni Apo Jesus. Kunaan nga rod, dagiti itta, muyo ti itta, upes. Dagiti haanen nga agbungbunga, isudan ti mailasin. Ti kaya na nabunga ka, ti kaya na nabagas ka, ti kaya na dalos ka nga agkamang kenkwana, dayta ti tarigagay na, ngem saan nga nalaka. Ulitin tayo, haan an nalaka, narigat. Uri da kami, haang kami nga excuse. Nga kung namin agsersermon kami ito yung nalintag kami, haan. Inton madamdama, adan tulat na pakaupayan. Inton bigat, adan tulat na pagpungtutan. Inton sumarunong aldaw, adan tulat na pagbasulan.
Nung ti kayaan na sinaen na ikarkarigatan, ti kaya na agbuo ka para kanya na. Iso day ti awis na, nagpintas nga ro dati maikadwa nga maibasa tayo, anya ti kunana, ikaten, ang kunana ni surat kadagiti Hebro, ikaten tayo amin, amakasali kada tayo iti basol, amang simbalod kada tayo, ket agtaray tayo asipipingat iti lumba para kin ni Kristo. Ikaten amin amakasali kunana. Dayati kayat na nga amin nga aramid, amin nga nakem, amin nga garaw, amin nga tarigagay agturong kumakin ni Apo Jesus. Kunana nga rod ni Santa Teresa, Santa Teresa nagkuna nga no para kin ni Apo Jesus, no saanen nga para kin ni Apo Jesus para demonyo daytan. Iso nga masapul amawara, agsina di daan, agsina di baro, masapul nga di baro nga napintas, iso ti parakin Kristo. Ulit-ulitan tayo, saan nga nalaka? Haan nga inton bigat ka na singpet kan, masapul nga praktisam nga inaldaw. No kaya mo agpakumbaba, inaldaw a praktisam ti agpakumbaba. No once nga imari gitang sitan, nangabak man ti kalabanan. No kaya mo ti mamakawan, inaldaw a praktisam ti mamakawan. Ure irurumandak, Father, ure chismis da ka amang kukulam, pakawanan. Kaya mo ti managparabor, praktisam nga inaldaw, ti agbalin nga managparabor. Haan nga inton bigat ka, nagbalbaliw kan, haan. Kasya ti inot nga conversion, inot nga panagbalbaliw, inot nga panakapabaro. Kada ito'y matiawis na kakabsat, tarigagayan tayo para kin ni Kristo. Narigat nga ramidan ngam iso ti rumbeng, haan nga nalaka, ngam padas-padasen. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesu-Kristo, bugbugtong nga anak ti Dios, nagtao diti ama ti sakbay ti amin na tiyempo, Dios sa nagtao diti Dios, silaw ang nagtao diti silaw, napaypayso a Dios sa nagtao, tinapaypayso a Dios, nahiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmatlang iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin. Gapo kada tayo at tao, kan gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti panakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamat ana ilansa iti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuog kat na itanem. Kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti ama. Umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag. Isu agtaod ti ama ken ti anak, kat pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti iglesia may maysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipaduyak-yak ko ti may maysa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong amasakbayan. Entay umararaw iti man nakabalin nga ama ni Apo Jesus nga anak na ti ari ti langit ken daga, iso ti ari ti kapya. Babaen ken kuana idatag tayo dagiti karkararag tayo apagdawat tinaan-anay aparabor na iti anal daw apanagbiag tayo, ket iti tonggal panggep sang kamay sa tayo nga agkuna, ama anadungo denggen nakamkadi. Intay idawdawatan ti Santa Iglesia anay saknap iti sangalubungan. Tapno agbalin anapudno nga instrumento ti panagbalbaliw dagiti tattao. Ituloy na nga idalan ida iti umno adana nga agturong iti pagarian ti Dios. Babaen ti awan sarday na panangikasabana tinaimbag adamag.
dawaten tayo iti Apo. Idawdawatan tayo ti pagilian tayo, tapno agari kuma tinapaypayso akapya, talna ken waya-waya. Babaen tinapudno apan nga trabaho, dagiti agtuturay tayo, kadagiti programa da para iti sapasap apagimbagan tayo nga umili. Dawaten tayo iti Apo. Para kadatay amin nga adda ita ditoy, agbalin tayo kumaasaksi ti ayat ti Diyos, kadagiti pada tayo a tao. Babaen ti nainkabsatan apanangi pamatmat tayo iti kapya, ni nagungar nga Jesus. Dawaten tayo iti Apo. Para kadagiti mangigegem iti tulbek ti kapya, dito'y pagilian tayo, dagiti pulis, soldado, abogado, huwes, kin opisyal lokal. Dawaten tayo ti Apo nga ipaay na kuma, ti umno apan nilaw, ken panarabay, ti paningipatungpalda iti hustisya, linak ken talna, nga awan ti idumdumada. Dawaten tayo iti Apo. Idawdawatan tayo dagiti amin asiminan iti daytoy abiyag. Tapno makiranod dan iti panagungar ni Apo Jesus, ket agtalenay dan iti sidong ti kapya, ti Ama anaying langitan. Dawaten tayo iti Apo. Agulimat tayo, antay matdawaten, dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo, ama anadungo dinggan nakam kadi. Ama na indaklan ti panagayat mo kada kami, mangnamnama kami nga indengam dagiti kararag mi, kas indatagmikan ka, itinagan ni Jesus nga Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Impay mo kada kamapo, tinadyosan ngayat mo, biag mo tinanubot kada kami, darambagin mi tayo daton mi. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kahit may paaya pa kay daydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kadapo dagitoy daton a pakisinagot mikan ka tapno ti panangted mi kadagitoy daton mikan ka ited mo kadmet tabagim kada kami gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Itagaayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti apo a Diyos tayo. Pudnoon ay amay ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos gapo ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na. Pinukaw na ti basol mi, babaan ti panagtutuok na, impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan, babaan ti panagungar na, ket inlukat na dagiti ruangan ti langit, idi immuli ken ka nga amana. Anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, kat kunami adi agsarday. Santo, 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 Dia, O Diyos na iniya pinapaswa. Di langit kan kaganap na hindi pa kaidaydayawan. Sana, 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 sana hindi ka ngatwan. Sana, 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 sana hindi ka Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudnoon ay apo abiig ka akinasanto ket maikari aday dayawin da kadagiti amin na parswam gapo ken Jesucristo nga anak mo ket apo mi babaen ti pannakabalin ti Espiritu Santo biagem ket pasantuem kadagiti amin nga adda ket di mo sardayan ti mangurnong iti ili nga agpaayken ka iti kasta manipod iti lileggakan ti init agingga iti lilennekan na maidaton itanagan mo tinadalos a sakripisyo. Agpakpakaasi kam ngarod ken kaapo, tadababaen ti bilag ti Espiritu Santo, pasantuem kad dagitoy adaton nga iroknoy miken ka, tapno makonsagrarda, ket pagbalinem ida,
abagi kandara neso Kristo nga anak mo ken apo mi, iso anang ibilin arambakan mi dagitoy a misteryo. Ta iti daydi rabii a pannakayawat na amatay, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, binindisyonan na, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo kat mangan kay amin iti daytoy, ta daytoy ti bagik, isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kasta metakalpasanday di panang rabii da nangala iti kalis nagyaman manen ken ka. Benendisyonan na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Ta daytoy ti kalis ti darat. Darat ti baro ken agnanayon atulag. Iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan yo daytoy apang ilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Ti krus mo kenin ka panagunga, pinagkamit sa lakan manupot sa ngalubungan. Babaen ti krus mo kenin ka panagunga, pinagkamit sa lakan manupot sa ngalubungan. Itangarod apo ilagip mi ti makaisalakan na panagtutuok ti anak mo, tinagloryaan na panagungar na kenyuuli na sa dilangit. Kat kabayatan di pananguray mi ti maudi ayaay na, idaton mi apagyaman ken kada iti si bibiyag ken nasantuan a sakripisyo. Kitaam kad apo dayto idaton ti iglesyam, ket iti pan nakabigbig mo iti daytoy a sakripisyo, a kinayat mo amang ikapya kada kamken ka, ipaay mo kadi ada kami amataraunan ti bagi kandara ti anak mo, mapno kami iti nasantuan nga espiritu na, ket pagbalinan na kami amay maysa a bagi ken espiritu iti sidong ni Kristo, pagbalinan na kam kuma ni Kristo nga agnanayon adaton, nga agpaay ken ka, ket iragpaten na kami iti kinagasat nga ipatawid mo, ket makiranod kami kinainggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, babaen ti panangidawdawat da kadakam ken ka. Namnamaen mi asitatalek, ti di agsarday apan nakatulong mi, dawatin mi apo, taday ito'y asakripisyo apagtaudan ti pan nakikapyami ken ka, degdegan na kumatikapya, ken pan nakaisalakan ti sangalubungan, pasengkedam kat ti pamati ken ayat iti iglesyam, amadamang agdaldalyasat ditoy daga, pasengkedam kad ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo papadi, ken ti kadagupan ti ili at tinagikwam, denggem kadmet asi aayat dagiti karkararag daytoy a pamilyam, iso a kinayat mo nga aggigimong ditoy saklang mo, ama anadong mo, ipaay mo kad te panangaasim kadagiti amin nga anak mo, ana isaya-saya iti sadino man adiso ditoy daga, ket pagkay saem ida, kastamet nga ikakaasim dagiti kakabsat mi anatayen, ken dagiti amin anak kapudno ken ka, ket pimmusay dan ditoy abiyag, ipaay mo kad nga ayat, taawatem ida iti pagarian anamnamaen mi, apakaitipunan minto, ken pakairanudan mi ti agnanayon a gloriam, gapo ken Kristo nga apo mi, iso anangigapwam amang ted kadagiti amin nga imbag nga adda kada kami. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kama nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana.
Intay umararaw iti Ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Mahingat sa dilangit, manay-dayaw tinagan mo, dumten ti pag-aryang matungkal tinagan mo, dito'y nagakas sa dilangit, dito'y nagakas sa dilangit. Item kalakatian David, di kanan miti, pati na yung mahal na makawanan kagini, paspasun mi, bakas men pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, tinakamet baybayan mandugo, iti suliso isalakan naka, iti dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay na Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi a Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapo kanyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso, ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay amin kapya. Cordero di Dios sa mangipan, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, idem kadakam ti kapya, idem kam ti
At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, amang ikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak, nam ti may salaing nga saom mapaimbagton ti karep.
Kumararag tayo. Apo nakiranod kam ken Kristo, babaan da ito'y Santa Amisa. Ipaay mo ka dita agbyag kam amayas ken Kristo dito'y daga. Iti kasta mairanod kam tumet ken kuana sa dilangit. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Agtugaw tayo apagbiit kakabsat. Agtultuloy pailaan ti panakasimpa di jay hall ken dagitay daduma a project tayo ken oray dati panakapintana daytoy Apo agyan ito'y ceiling dayta painting dita likod ket pagyamanan da kayo nga naayat nga tumultulong oray dagiti idandanon niyo nga merienda para sida dagiti agtrabaho ta iso pay paggaston tayo kada kayo nga naayat nga umararayat nga umay tumultulong malaksid ka dagiti agtrabaho nga masweldoan Apo ta ado ti maitulong yo oray agbunag ti darat kadag asintada no ammuyo dakkel nga tulong daya Apo kaysa jesweldoan tayo amin. Kada kayo nga tumultulong iti financial, taga dito'y man ken dati sa bali a lugar, ala ni Apo Diyos ti mangsupsupapak Apo, hami maibaga amin ti pagyaman mi kada kayo, ngam ammo ni Apo Diyos, dagiti sakripisyo ken ayat tayo. Katay ko na tayo, para kanya na, kukwa na, nagan na, no para sa bali, ammo yun no sa din no ti papanan na, iso nga para ken ni Apo Jesus kumaamin, so kung na tayo maidaydayaw tinagan na, agtultuloy Apo lata ti patrabaho, nagitinaayat lata nga tumulong ken umay umarayat nga magipagtrabaho, nasaysaya at no, umay tay lata Apo, takukwayo daytoy Apo, panawan to ni Apo Rufo, no iti mabiiten panawan nanto daytan iso nga no mapaypintasyo kasla dayta ti bunga ti pammatiyo no nasaya at jay aramid bunga ti pammati ke panawak to kukayon to nga agnanayon iso nga no ti panunot mo ke project da jay simbaan hamo pay mauawatan ti parokya no ti pampanunutam ke project da jay simbaan hamo pay maawatan no si asino ka nga simbaan tasika ti simbaan kukwam datoy panawan tayo kuka tayo amin ngem panawak kukwam dayati pan nakaawat ti simbaan Apo tabakaget kunayo nga agprad project da ije simbaan nakarabrabaw nga pammati awang pay nagyan na pammati no kasya pala ti agtara-tara iti panunot tayo kadulat na dagiti naayat nga tumultulong urayhan da nga taga ditoy taga sa baling lugar ngam si aayat da tamaawatan da ikararagan tayo met ida taday iti kadakkelan nga pagsupapak tay kararag tumakder tayo. Ti Apo adda kumaang kada kayo agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon ti Diyos sa poon ti liwliwa ornusen na kumadagita aldawyo tapno makapagbiag kayo asi kakapya ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na isalakan na kayo kumaadi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na
Pabaknangan na kay kumati Diyos, kadagiti bertudes ti inanama, ti pammati ken tinadyosan nga ayat, agbyag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag, tapno mairagpat kay to ti agnanayon a kinagasat. Ti pammendisyon ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo, bumabakit agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Nalpasen ti nasanton a misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Anen ang pinaragsak, Ukay kay satay, Gagagabsak, Iti sino ang Diyos Ama, Ken Diyos Anak, Anang ibando, Iti sama-sama, Ika sina